Awe ta un aña cu Gabinete Wever-Croes dos a huramenta. Den aña tras di lomba ta hopi cos a pasa. Nos a scoge como partidonan mep y raiz pa goberna durante temponan dificil y e tabata hopi dificil. Sinembargo, ora mi mira bek atras, mi ta mira cu hopi gratitud y orguyo kico nos tur a logra hunto. Pa loke ta ministerio cu ami ta lidera, Ministerio di Asuntonan General, Ministerio di Infrastructura, Ministerio di Innovacion y Organisacion di Gobierno, ta hopi reto nos a enfrenta. Pa nos a duna nos parti na stabilisa e situacion financiero di pais Aruba, nos mester a traha riba un gobierno mas eficiente, reduciendo su gastonan. Nos a haci hopi esfuerso den cuadro di e landspakket tambe pa crea mas eficiencia den gobernacion. Nos a baha gastonan di personal desde 2018 y cada aña nos a sigui baha. Nos a mira tambe cu, por ehempel, e proyecto di VUT ya mas di 105 persona a haci uso di dje. Pero tambe nos a traha riba fortifica nos pilar democratico. Akinan, Algemene Rekenkamer, Contraloria General a haya hopi atencion. Nos a percura pa e junta di Algemene Rekenkamer ta completo, cu su miembronan tur completo. Nos a yuda nan asisti unda cu tabata por pa nan por a organisa e conferencia internacional di CAROSAI, di cual mi ta sumamente orguyoso con nan a haciele. Y e trabou importante cu Algemene Rekenkamer tin pa por asisti gobierno, pero principalmente parlamento, den loke nos ta yama mas transparencia, eficiencia den gobierno y pa asina cu un parlamento por controla gobierno mas miho. Nos a mira tambe cu pa loke ta trata e CFATF, cu ta evaluacion cu nos a haya, cu ta a duna nos un score excelente pa loke ta e integridad financiero di nos pais. Ami, den mi ministerio, nos a lidera e werkgroep, e comision cu a traha riba esaki aki na Aruba, y esey a yuda nos hopi. Aruba a haya un grado excelente y nos ta number 2 den Caribe pa loke ta integridad financiero. COVID no a laga nos na paz. E prome aña nos a dedica hopi atencion na COVID, awor aki nos a deescala y nos a bay den fase di rehabilitacion. Pero nos a siña hopi, y nos a siña principalmente cu semper nos mester ta bon prepara. Y p'esey nos a inverti den Bureau Rampenbestrijding Aruba y nan awor aki nan tin tambe centro di training pa asina por yuda tur hende pa ta miho prepara riba cualkier calamidad. Diferente avance a tuma luga tambe riba tereno di innovacion y digitalisacion. A traves di inversion den departamento di DIA, ta asistiendo departamento di gobierno di digitalisa y asina trece nan procesonan aun na siguiente nivel di mas eficiencia. Pero den innovacion tambe nos a haci masha hopi mes. Futura a organisa Innovation Summit, cu a wordo hopi bon bishita y hopi hende cu entusiasmo pa reinventa bo mes. Paso innovacion kiermen busca solucion nobo pa reto existente. Pero nan a traha tambe riba un sinfin di proyecto pa trece innovacion mas cerca di muchanan, di adultonan, y asina yuda nos cada un pa prepara pa e desaroyo den futuro. Y recientemente nos a anuncia e EduTech Fund, e fondo di 400 mil florin cu tin disponibel e aña aki pa tur scol, maestro, cabesante, alumno of mayor por bin cu proyecto di innovacion, inscribi y por gana. Den aña aki di inversion y oportunidad, nos departamento di infrastructura a traha duro, a traha hunto, pa asina por yuda stimula e inversion cu nos tin y recuperacion di nos pais. DOW a haci diferente proyecto rond di Aruba. Prome cu scol a cuminsa nan a traha den duro pa loke ta trata scol, prepara pa scol ta cla pa ora cuminsa, pero tambe riba varios proyecto di turismo. No sei, Baby Beach, Rogers Beach tambe, e proyecto di Santo Blanco, na Boca Catalina, na Arashi, na Eagle Beach, nan a traha riba e rotonde na Palm Beach, e rotonde aki na Adriaan Laclé Boulevard, Wilhelmina Straat tambe. Y ta hopi trabou asina cu poco fondo. Departamento di DTI a concentra riba seguridad. Tambe riba tema di UTV, ATV pa nos trece den e cuadro di seguridad y respetando nos naturalesa. Pero tambe pa loke ta luz di caya, DTI ta haci un papel grandi. Pa loke ta kadaster, ta trahando hopi riba digitalisacion y pa prome den hopi tempo por paga cu ATM einan tambe. Loke ta DIP, Departamento di Infrastructura y Planificacion, tin su reto. Tur investigacion penal di tur minister di infrastructura prome cu mi, ta un reto grandi y a manca e departamento aki. Sin embargo, nos ta trahando duro pa por surpasa esaki un bes cu e caso penal finalisa y pa DIP por tambe mehora su servicio na comunidad. Awor aki e enfasis ta riba e ROPV, e Ruimtelijke Ordeningsplan, pasobra nos a realisa cu nos no sigui cu free for all mas cu nos tin na Aruba. Mester tin regla y mester tin orden. Asina, e varios departamentonan den nos ministerio a traha riba mehora servicio. Censo ta un ehempel di esaki. Tremendo servicio ta wordo duna eynan. Y nos kier mehora tambe servicio na hulpbestuurskantoornan, na MFA-nan, pa asina ora ciudadano busca un servicio e por hay'e eficientemente y lihe. Tambe e reto cu nos tin riba tereno di legislacion, cu nos ta trahando pa por elimina e atrasonan cu nos tin y adapta nos leynan na necesidadnan di awo. Tur esaki den apenas un aña. Y mi por garantisa cu aña nos dilanti, nos di Gabinete Wever-Croes 2 lo sigui traha, cu mesun empeño, mesun dedicacion, mesun energia pa crea progreso y bienestar pa henter nos comunidad.